can you tell me about a positive experience in Turkey or in Kazakhstan or here? Да? Қазақстанда немесе Түркияда болған бір сондай бір қуанышты яғни жағдай туралы айтып бере аласыз ба? And in Arabic, هل يمكنك أن تخبروني عن تجربة إيجابية في تركيا أو في قزاقستان؟ And in Turkish, Türkiye'de yani Türkiye'de olan ya Kazakistan'da olan bir olumlu şeyden bahsedebilir misiniz? Olumsuz şey yani ya o negatif one yani tecrübe selbiye olumsuz şey yani bu konumetken olmagan жағдай. Kelesi söz is life here what you expected? In Arabic هل حياتنا هنا كما توقعت? Yani buradaki hayat beklediğin gibi mi? Bu жақтағы өмір сенің ойыңдағыдай ма?